Талааннаах оҕолору көрдүүр үһүс үөрэхтээһин экспедицията тымныы эргимтэтигэр Хоту Өймөкөөн улууһугар баран кэллэ. Ол туһунан Баһылай Посельскай бэлэмнээбит матырыйаалыттан билсиҥ. Наука, искусство уонна спорт хайысхаларыгар 15 киһилээх үлэлиир бөлөх Уус Ньаранан, Томторунан сылдьыталаата, Өймөкөөн, Үчүгэй, Сордонноох сэлиэнньэлэрин оҕолорун, учууталлары, тренердэри кытта көрсүтэлээтэ, талааннаах оҕолору көрдөөн булууга үлэлээтэ. Математикаҕа, физикаҕа олимпиадалар буоллулар, музыкаҕа, балекка уонна спорт араас көрүҥнэригэр элбэх оҕону тургутан көрдүлэр-иһиттилэр. Талааннаах оҕолор бааллар. Я считаю, что данный проект очень нужен и важен, потому что у нас республика очень большая, что не каждый может выехать даже в город Якутск. И поэтому вот комплексная такая рабочая экспедиция прежде всего помогает в работе наших муниципальных образований. Ханна даҕаны ол иһигэр тыа сирин дьылҕата миэстэтигэр үлэлиһийдэр биирдиилээн дьонтон, каадырдартан кинилэр төһө бэриниилээхтик, эппиэтинэстээхтик үлэлииллэриттэн тутулуктаах. Билигин, например, мин билигин элбэх бэйэм көрөммүн элбэх опыт ыллым дьарыкка. Элбэх ньыманы туттуом билигин бу манна көрбүт ньымалар бу. Эбии киллэрэн. Маннык мастер-класстар осойунан элбэхтэ кэлэллэрэ бараллара эбит ол наашой булут. Олимпийскай резерв школаларбытыгар оҕолору талыахтаахпыт диэн кэлбиппит. Холобура бу Усть Нера курдук ыраах хотугу улуус оҕолоро Олимпийскай резерв школатыгар тиийэн үөрэнэллэрэ кинилэргэ даҕаны биһиэхэ даҕаны наһаа үчүгэй буолла дии. Үөрэхтээһин экспедициятын үлэтин түмүгүнэн Өймөкөөн улууһугар дьоҕурдаах оҕолору кытта үлэҕэ хамсааһын тахсарыгар кыахтар үөскэтилиннилэр. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Өймөкөөн, Дьокуускай.